Кашни ача мӗн пӗчӗкрен хамӑрӑн халӑх, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине пӗлмелле. Эпир ҫавна уроксенче, уроксенче кӑна мар, ахаль урок тулашӗсенче тӑрӑштаратпӑр вӗрентме. Халӑх ӗлӗкхи авалхи йӑли-йӗркисене, уявӗсене, халӑхӑн чӑваш юррисене манмасса, халӑхӑн вӑййисене, ҫавсене пирӗн упрама тӑрӑшмалла. Лерӗлле ҫамрӑк ӑрусана хамӑртан лерӗлле пама тӑрӑшмалла, вӗрентмелле. Ҫавна мана пулӑшаҫҫӗ. Хамӑрӑн кукашшӗшӗсем, асаннӗшӗсем, аттӗш-аннӗшӗсем пурте ҫавӑн пек вӑй хурса пирӗн хамӑрӑн халӑхӑн никӗсне лерӗлле илсе пымалла. Пӗҫертӗмӗр хӑварту, ак ҫав.